Bethunani kungomvulo ezintsukwini siyavuka sesibreakfasta ngamanyundululu mntakabawo kwi-timeline. KuTwitter uyatrenda uGcinile Thwala owayethandana nomfana obizwa ngoba nguThemba Selahle known as uGrootman on social media. Nawuba aniyazi le couple ke bebeyi-couple ke ku-Instagram bephila i-soft life sanabantu bebawuliba ngabo benxiba amagama aduru beshophisha kwiivenkile eziduru betshintsha iimoto ezinhle. Ngoku ke into enzekayo baye behlukana. Now uGcinile ke kuthiwa yi-makeup artist une-makeup business yakhe while uGrootman lo yena ekuthiwa ungumfana owenza into zika-forex kwaye ke kuthiwa siskema. So ke ngokuba behlukana wathi umfana uGrootman lo uGcinile makapakishe into zakhe zonke aphume kwakhe kwaye abuyise neringi awayemnike yona into bakhe ngeye-engagement. Nyani ke uGcinile sambona emuve on nobomi bakhe ekwi-vacation apparently kunye nomfana, and then ke umfana wanomona wathi uGcinile makabuyise yonke into watsho ezibhala esithi buyisa izinto endikuthengele ngemali yam yoskema. Wathi ngaphezulu if akazibuyisi ezi zinto uzawuveza izinto ezizimanga ebebezenza. So xa mna ubuGcinile ke akazikhuphanga okanye akazibuyisanga izinto zakhe ngoba namhlanje sana ikhona tape yabo besenza amanyala. La video ke ifakiweyo ifakwe i-caption ethi 1 of 35 meaning zisekhona ezinye noba ezisezofakwa. So ke abantu babhizi mntakabawo yona ndibona ephambili kuhlekiswa ngonokhumeme kaGcinile ngoba kaloku ikamera ibisenje isondela abantu bazuma in kwathiwa yo hayi sana ngumgodi. Naye ke phofu lo uyindoda uyifotile into yakhe ndabomba yena kanaxhala noba uyazazi ba ume kahle apha ebudodeni. Khawufana ucinge ke aba bantu banomntana ona 1 year kudala abantu bewonishwa bethunani ba izinto ezinje sanuzifota ngoba ngenye imini zaze ziphume zibe ngaphandle niyazenza kumnandi i-relationships azilasti okanye mhlawumbi ifoni ilahleke then uzibone zifakwe ku-social media. Abantu abaninzi ke bathi lo mfana uGrootman makabanjwe ngalento ayenzile uhlambalaza uGcinile ngolhlobo. Asikavanto ke kuGcinile ba ithini i-reaction yakhe, but I'm sure ke she saw it coming because utshilo umfana wathi otherwise ndizawulika amanyundululu ethu. Khanikhenisho ke nake banicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.